Synjuk ki khon ki hajar jong Hima Nobosohphoh Syiem haringkat ki pajba ne ka sngi ka arpoi teri gurisau kila lej ban Khang Tala no ik Ophis rekam jong Syiem ki Hima Nobosohphoh kabadana po ka sunong rang blang Southwest Khazil district katay ki jing lej Khang Tala jong ka Synjuk ite ka Ophis rekam jong Syiem ki Hima Nobosohphoh kadai Hadien belakut no ka jing aipor ba Taiew yo Syiem bo un penbej ki kunrum kenram ki belami apo ka Hima haswa ban lej Khang ite ka Ophis rekam jong Syiem nakaliang jong ka Synjuk kalayo ban perlong suai ke jingelang hapo iyo ramblang hakaba ka Synjuk kala panru ke jing benjor ni ki pajba haswa ban lej Khang Tala te ka Ophis hak te singi le don lang ru charman jong ka Synjuk uba adal bad yo pneu uba aram se uba pipaliar uba empaliar bat kiwe ki bla ajing kran ru hak te jingelang im artayo bun le ei rei kumang laun meni watang ka tien siken tien kum ka buram brio bon ong to kat kini ki jingdawa jong pi kamut aleng ini kran ini persoso balai ngasuki balai kini ki balai ngam penong syu kita kador bar Hima balai bo pelani kita gijing sensar to pur sensar senong balai video kita khendau balai uai to sanat sinam yak senong ki thau balai Khang Ophis man kasni orang langkum ni nanta balai na dalej ajing ko po Hima hapo Ophis Syiem sisnam arsnam ru watang ban juba bru em nanta kajing bom tre wat banyak keren 4 kilo gijing apo ka Hima te kuman kadaw ya pihan ni kidon sibun ki riti trekam ki bakumu Syiem ula pen ken ha ka jing trekam ka jongu wa man kali ya pi kum ba hatong ni le kumno ka ne por ban Syiem usngap menti kalai kadai ka thong pi kum ki ba kamde yangi kum gi no yalam ladong pi kum ba ngi le kamta ngi ro ngi kloi harai kamde ka ba yong mangi ki thong pi kum ba Hadien juga musfarman, wapeniat yang kena dijalan, ngakuat menkeli, banakuat merong ki pajba, bagi dia banuan sedih kemat, bagi ai yang kata, Khang bakumno mengilek akan kapor. Toy pajba yang Khang Tala no, tersebut. Peni dia bijorak ti, habis pajba orang menjur Khang Tala, ngakerfat mentah, ngilek nyok Ophis Syiem, ngilek Khang dengan pajba, omai Khang dengan kubdino yalam. Hari ini kloi, lalu Syiem unang membet kita kapor. Nhìn sampai ayu keban urang utar Syiem hari mentah nhìn Khang Tala no ya kini sangat menti jong Syiem kon bagi pajba kele mentur aku mu Sherman jong ki kun ki hajar jong ki Nobosohphoh mentah kasni na peni ya kini persyak ya kom trika mapo ke Hima rakaba i Khang Tala suai ke Ophis kat hadu bau Syiem pun dapat baik dapat